Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi aphan ningkan esek mate ning abha lake kuti 10 panong ponpo lapen pi ponpo, lake pangdak pon-etlo. Laso along pen si Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen lamthe peklanglo je Karbi Anglong along kurusar, ahokpet kurusar lodep atum aphan inut along pen 10,000 pi ponpo. Lasi Karbi Anglong along apun achak kechok rong along diuri, than karkli bek adiuri abangke nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei along arong tin arop tin tame dak nelitum along laso achiklo angbong un pulotangte amen a-list, documents, account heihui tame nangkachethonji aphan nelitum Kurusar Amei hoi pen nelitum choningrilo. Kurusar atum aphan 10,000 kipi ponji do Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen, CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pen Team Karbi Anglong pi pon pu arong anuttin aphan si kipi pu abang arjulong lang, lake first time lo bon, mande nane dolo tahai mene seta neli thekdun longlelang. Sabet sitame la CEM sir pen kapanong pon la 10,000 piji pu apotsi la Karbi Anglong an arat ke kurusar atum. To kardom. Do-an soleng do Karbi aphan lapen ke Aron Barim kekroi arat atum aphan an sitame ba Aron Barim kekroi kalidet, belek belek adhorom kekroi atum aphan sitame aphrangsi neli ahin pen kardom pilo, kardom. Lasi isi neli kipudamji abang ke lalo, Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong arat aphan kurusar atum aphan 10,000 kep lapen ke Aron Barim aphan kuti 10 pu alam abang ke neli ahin pen ke to ahok hak si kipipo pute kemesen alam lo. Lapen alangliphan kurbang thuta pajir nangji, choro nangji. Ahok lo. Laso alam abang ke kipivek pute. Lapen ke Aron Barim chot aphan kali, belek belek adhorom aphan sitame pime. Athema alang ke Karbi Anglong along ke abang ke Aron Barim aphan si kenangchotji pu kalidet, belek belek adhorom aphan ta nangji. Jongsi ahokpet kipiji pute belek belek adhorom kereng atum ta pime. Lapen ke laso alam abang ko-an ahok ma, ko-an ahokhe ma ke mo apor si klangpo. Athema Tuliram Ronghang pen Himanta alam abang ke Karbi Anglong arat atum chini si ke-onglo. Ta nonte osomar kebi kethe atum ta chinilo. Lasi la 10,000 pu abang ke neli ahin pen abang ke kurusar atum aphan kachiningri kangtung ke lalo. Ilitum dhorom ke badu adhorom punoi sitame tangka pen keklem adhorom kali. Tangka pen klem, jongsi dhorom Arnam aphan kiriji puke ilitum ke tangka maha pen le kiri nangji kali. Ilitum ke ning thirjir pensi kepalone pali nangji, kekroi nangji. Laso apotsi tangka ajoine chot pen abang ke badu sitame dhorom klem nangne, badu dhorom sitame Arnam ri nangne. La tangka ave te klemkledet pu ma ante, laso alam abang lo. Pen ke Himanta Biswa Sarma lapu chaklo ningjelo pusitame neli ahin pen ke alangli abang ke kaningje chot. Laso 10,000 abang ke chingnek ta meme. Laso alam abang chingnek ta meme, hijim ta meme, lapen ke ilitum lahai abang ke isi adrama pule pudamkok tame. Kopi pusi neli pudam pute kedamtang Self Help Group atum aphan thengpi arong ke-e 10,000 kep piji pu. Laso 10,000 lo. Aphong aphong photo pachutuli, aphong aphong document xerox e pachikuri, aphong aphong meeting e pachingvai. Pini arni halaso 10,000 pi-un ma, pi-un-e. Non alamthe padothu abang ke ahem motorcycle avedet nangji, ahem ting chetip kalidet nangji, lapen ke asomar banghini pen abat kalidet nangji, athe nang padolo jo non abang ke. Mane kopisi laso alam kipudam pote, alanglitum laso tangka kipiji aphan ajakong ave. Alam et abangke ako pita pipele. Laso pusi laso 10,000 ke ilitum ningkan hini kethom damlo, so self help group atum aphan thengpi-e pen poisa abangke. Setame pini arni ta pithekthedetlo ke. Lasi non ta laso 10,000 abangke kopi apotsi laso 10,000 alam keningje kangde. Moning 2026 ke MLA election lo apotsi kepachorai ke ruling party atum abangke pachorai nangkoklo. Okor la aron alam chot kalilo. Non abangke sakuri a-post a-department tin along setame non advertise pipo MLA election aphrang aphrang. Setame laso sakuri ma lo longji pote mo komat ma tangka kepithek abang aling. Interview pherdundet ta choklo. Interview lo along arji chepaklangdundet ta choklo. Halatum si mo ke asakuri ta nanglongji. Thik ason ta thaksi non la kurusar atum aphan kechak. Kechak alam abangke joike ke. 10,000 kali 20,000 pu ta chakme. Akoror lakh ta chakme. Setame kipiji abang konatlo. Pini Assam government atum ko-anlo se loan ke. 1,60,000 ne 70,000 ne loan en-etlo Himanta Biswa Sarma. Moina Asoni niyut tangho, lapen ke la Arunodoi tangho, koba pen. La Arunodoi ni ke non kipi thekthe si non hangjo na. Tangte la non 10,000 po tangka abangke lake. Laso 10,000 pen ajoine Karbi arat atum lubhia idun nangne. Lapen ke dhorom la 10,000 pen ajoine si dhorom din chon nangpo kali. Lake kedamtang an setame ilitum ke ha pirthe thiplo pen setame tangka ajoine pen le lahai dhorom ilitum kirim kali. Laso apotsi ilitum aphan Arnam arni atum alang jakong herang ta nangchipidun bomji. Lasi ilitum ke ko-an pen lone setame, ove ko-an pen lone setame, lahai ar government nangkerap tangka pen le itum ke chojun chokui bom ta kalilo, rong ke rong, rong op te klem bom kalilo, ihem angtar ta sisai bom kalilo. Lasi laso 10,000 pen ajoine abangke monit atum photo chetola, chituli aphong aphong tangho, xerox chikuri aphong aphong tangho pu abangke nanglitum karkli kephejo kurusar atum aphan anta, mane nanglitum mo apor si nangthanpo, nanglitum ke laso tangka longji ma longle ma ke. Neli ahin pen abangke laso tangka 10,000 ke Arnam si chinilo, laso tangka kelongji ma kelongle ma ke. Lasi nelitum kipudunji abangke lalo. La non kevangjilang an setame ilitum aphan nangkebei ponlo akam si keklem, ilitum aphan dhorom pen, itum anim rokom pen setame politics an nangkevardom rup pen mo dhorom hiyan nangpacharbuji aphansi non RSS BJP atum klembom. Lasi non itum theklonglo, Muslim atum pen non kopi kosonsi ilitum chitheklonglo, non West Bengal along sonson. Hadak ke Muslim pen Hindu atum chipholonglo. Lasi lason hadak si mo ilitum dak theklongpo. Assam along setame mo kepajut abangke non laso ateng pote RSS atum isi a-game si nangpathu. La abangke mo dhorom hiyan nangpacharbuji aphansi RSS atum nangklembom. Laso apotsi dhorom ke chepangtang nangji ahok tema, chirim nang, chikroi thek nangji. Setame la tangka kehungdun pen komane aphan kecharbu nangji, ba komane aphan nangdundedet, kroikredet pu abangke ilitum ke ta la dhorom abangke charni ponlo, jakong herang pen ke. Lasi je form nangchi-fill up dunnoi tangho, amen nangchethap dunnoi tangho pu lahai abangke dobor josti. Bang aning hang atum te hangte nangnelo, bang ningje ningje abangpo. Lasi tangka pen keklem adhorom ko-anlo ilitum kevangjilang an ke ilitum keklem thekpo. Pini council kechari atum ajakong dolo. Ba pini Himanta Biswa Sarma Chief Minister dolo, Karbi Anglong along lo na laso nangchakpo, pina pina dik Himanta Biswa Sarma jongsi Chief Minister arpu pen anghoi pen suntuk pute Ante ilitum laso tangka longji ma nangpithekji ma, nangpithekthe. Tebong setame ilitum adhorom ke dobom nangkokji. Laso apotsi tangka langle pen adhorom ilitum ining thirjet pen kekroi si kenangsot. Lasi lahai tangka pensi keklemji pu abang lo pute lake mo ilitum ke tangka jongsi nangpipedet pute, tangka jongsi longledet pute ante laso dhorom ilitum iri bup pu ma. Lasi neli kipudamji abang ke non lakh lakh lo la-an kechetonglo pusitame ilitum cheparokai nangne, labang ke ahokpet. Haladak Taralangso along aron ateng si klemji bom damji bom, isi kemesenji angthek si klemji bom pusi abang penang an rong sang chitodunlo. Lapen ke hadak ke kepajut abang ke Congress APHLC aphan vote jokri non. Lapen ke BJP aphan le vote kejok lote ko-an ne kethe-ang longpo, akangting pen ke itum akethe-ang si dolongpo, sitame APHLC aphan si pai lote anso se kangting si donangpo tangho. Lasi BJP aphan si vote jok nangji tangho pu hadak kethan rong abang ke lake dhorom amei ta itum pudun un-edetlo. Lasi lake dhorom nangpamedunji aphan kalidetlo, Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong abang ta. Lasi non neli aron barim aphan kipudun tot kipudun sit pu aphan kali. Lasi do-an aron barim anim kekroi atum aphan setame neli jasemet choningri abang ke ilitum tangka maha pen abang ke dhorom chevar-i nangne, lapen ke dhorom chepahingnoi nangne, lapen ke tangka maha ajoine pensi klemchot nangji pu ta kali. Tangka maha avedet pensi ilitum dhorom imethang anim rokom chirimridet nangji pu aphan ta kali. Lasi neli choningri abang ke la kevangji lang-an setame ilitum ako ako ateng pen ilitum chiklembom chidambom nangpo. La sorkar along ilitum chikidun nangne, sorkar nangthan ling, government atum ke bang election chepahaiji aphan apot ason ason sitame nangthan thanpo, un-e akam ta nangthanpo, pipe akam ta nangchakpo, chokche akam ta chokji pupo. Lasi politics pu tangte lake, politics pute lake ilitum theklonglo, kedamtang an sitame ko-an ne ilitum Karbi Anglong along kechechak, Himanta Biswa Sarma kechechak akam an plenglo ma, pleng un-e lang ke. Pini anta SIU ta sitame, pini anta Karbi Anglong along dobom lang. TET atum aphan sitame pini arni sakori pithekthe. Non kepajut abang ke TET ke isi master ke chepalongji aphan pu isi exam chot lake pass det sitame sakori longvekpo pu aphan kali pukok. Sitame aphrang abang ke TET le ke pass det sakori longvekpo pu selang li ningje. Sonda thaksi non dhuta Hemprek alam ta nangparlin phililo. Aphrang kevang ahut abang ke alang pulo 244A ke Karbi Anglong CM arpong turpring pensi memorandum ta pilo, President, Prime Minister, Governor sitame chingkibomlo pu selang li pulo. Labang ke chokpo pulo ke non duk kevang abang ke, bang ke council aphansi bang akoi pikangvetlo. Lasi non abang ke council asor si adai do lata. Lasi Himanta dak kevang mane lake aron barim aphan isi nangcherap nangchetongdunji aphan di bang election campaign vanglo, lahai ningje kanglo. Lasi neli pudunji abang ke lahai ke ning kethedunji akam ave, penso poisa kelongji pu abang ke longle la. Ining amat tha ta inthe damde. Pen kelongji amat ta neli angkrak thekdam longle. Kopi apot pote pini thanbang atum aphan ningke dor bainong pithekthe. Contract atum aphan ningke pini bill pithekthe. Laso apotsi development akam ningke klem thekthe. Konatsi lahai apoisa le pini la-an la-an ke pipo. Pini Dolamara along sitame theklonglo, Lower Bagori angkang. Ashram along ko-an ne kechak tekang pini plenglaplo mante, plenglaple. Lasi lahai aron abang ke mo ilitum aphan belek belek aron pen sitame nangpachingnoi nangpachibongji aphansi klem. Laso apotsi matha-et pensi anuttin akurusar atum sitame neli laso alam ningje pule nanglitum men chethapdunde nangji pu kali, sitame nanglitum batai pharo matha-et le, laso 10,000 pen ajoine abang ke nanglitum men chethapdun ta chethapdunnon, kekhangdun pu alam li. Nanglitum chethapdam ong me-ong. Neli chethapdamri pu ta pupe, chethapdamoi pu ta pupe. Sitame tangka ajoine pen abang ke ilitum do emethang anim rokom aphan ilitum chiklem-i nangne, lapen ke tangka avete klemkledetpo pu abang sitame chokche. Lasi neli ahin pen paklardunji abang ke lalo. Neli ta aron barim, lapen neli ason thakthak si aron barim atum dopiklang. Tebon sitame lake methang ko-an ma ining arlo ingthir-et pen Arnam aphan kekroi thek, laso atengsi Arnam ta ilitum aphan jakong nangpiji, laso atengsi Arnam iphan nangrapji. Lasi ining aklong pen in jongsi kematha hingnodet, kematha chokchedet pote, ilitum jonghe le dhorom kepangtang dot, jonghe le ilitum rat angno lamthu lamdok ningje, lam keme ningje sitame Arnam iphan irapre. Lasi kemesenji aphan si abangphutin, akurusar aphan sitame kevang kedang an ta klempon nangpo neli choningri si neli lam tangkol kardom.